Hello nahalan, a very good morning to all of you and welcome to another class. Nyei ne hatüopa hipak ümei nyi ümei me palan numan moilan te Happy Father's Day, Kahwang moiman shi hüyange jinlao angshi. So before we begin our class, I want to first of all appreciate and thank all of you for being attentive in the class, and I believe that you are learning something new every class. I want to show you a video of your friend Yanyu here, who has recited two Bible verses that I have given in the previous class. So please look at the video. Luke üpong 19 üleng 10. Hangjingne kahta üha yamlak, hüyange aoyin ma ngoh yinlak jingne pei. Luke üpong 19 üleng 10. Tüolai hemko 5 üleng 1. Youngwanpa te minyong phatüoh, i kiyongpu phong tamtüoh, iye hanghe ling jalan te phong tamtüoh. Tüolai hemko 5 üleng 1. So that was our friend Yanyu. Yanyu, thank you so much for sending me your video, and I'm so proud of you. God bless you and keep it up. And I believe that the rest of you are also reading your Bible and also memorizing the Bible verses that I have asked you. Tenepa Father's Day ngohnang, hüyange taowe teman phei tenepa palan-e kenpu. I want to talk about a father's love. Teman-e moilan shingnang that God is our heavenly Father. Teman jing Kahwange teman jing Üpa Kahwang ngohnang no. Hüyange He loves us so much. Teman-e aope 1 John chapter 3 verse 1 te leilak-e hatüo ke ngohnang. Leihuya hanghe kenpu temante Üpawe pha, tüopawe temante Kahwang hayim she nyik, hüyange teman hüke ngohnang. Kahtoknyuwe teman hangne yeshingpu shi she ima, kahtoknyuwe i yeshing. Hatüo Bible passage me yonge mei nyanu ngohnang that Üpa Kahwange temante yonge kennang, hüyange tüo jingne teman-e i hayimlan she hatüo ke nyiknang. Because He loves us, we are called His children. Hüyange, what does He teaches us? Teman jing Üpa Kahwange temante hanghe nyüopu shi, what does He tells us no? Iye temante share ne menglak nyüonang, kenpu nyüonang, temante kahtalante forgive ne menglak hatüo nyüonang, hüyange iye teman jing Üpa ne mengpu jingne, Üpa Kahwang ne mengpu jingne teman-e hanghe wongpong ite yutüoh she hatüo ke inang. How good is that no? Teman jing Üpa Kahwang temante yong kenpu khei no. Hüyangpoi ütam hipak me, nange yopyange hatüo, you ask for something hüyange hatüo answer she Üpa Kahwange yejan no. Tüo hipak wante teman-e mongmenge teine ok. Sometimes you feel bad no. Kahwange üte yekenpu hüya hatüo ke teine ok. Hüyange hatüo ke yeji. Nang jing father, so even your father, sometimes he says no, right? It's because he loves you and he knows the best for you. Tüo kihmu teman jing Üpa Kahwange teman jingne hanghe shemeipu shi, hanghe meilak, hanghe yemeilak hatüo khongküm iye shemei she shingnang. Tüokhei iye ütam hipak me hatüo ke prayers answer ne yemeng. Tüo jingne nange doubt tango, Kahwange nang te yonge kennang. Your Father in heaven loves you. Hatüo teman jing Üpa Kahwang kenpu ngohnang, hüyange teman kahtoknyu me ngohwante, teman jing Üpa Kahwange temante protect lak jingne, temante pao teklak jingne, temante earthly father iye pha ngohnang no. We have our own father. You have your own father, and he loves you. Iye nang te yonge kennang, and he only wants to protect you like our heavenly Father no. Taowe pungao ja hatüo ke ikenang. Netan naha ja numan kih-e Jackson she minpu hatüo naha ja ngohyangki, hüyange iye inyu üpa ite yonge ken, hüyange iye yupu yupu inyu üpa ite pha no. Hüyangpoi nyih ja iye balcony me hatüo ke yonge ngohwante iye ümei te leiwante main road no iman, hatüo main road ngohyangki, hüyange i ipa te i, Üpa, üpa, tao hatüo main road me kemlak kei, hatüo ke iwante ipa-e, ta she i. Iye yonge mongmeng no, are, üpa yong, üpa hangne üte ta she ipu shi she iye mongmeng te hüyange, he was looking through the balcony. Hüyange hatüo ke main road te hatüo ke lei ngohwante, there was an accident no. Adam accident, and then, like, then he realized, like, oh, sa tao hatüo gari lam hatüo tao kem ngoh kema-a, I might have been in the accident no, I might have hurt myself, hatüo ke iye te, hüyange tüo hipak me iye hatüo realize ne meng, oh, üpa hatüo jingne, hatüo I might hurt myself. So, tüo jingne üpa üte ta she ipu yang she hatüo ke iye shingya, hüyange iye ipa te, hatüo ke ipa tangte win hüyange hatüo ke, üpa, üpa, tao nang üte ta she iwante yonge mongmeng, hüyangpoi tao shapa shingnangki that nang üte kenpu jingne, nang üte protect ne menghupu jingne nang ta she inang. Hatüo kih-e Jackson-e yonge meiye ipa te hatüo kih-e i, hüyange ipa yonge mongmei. Hatüo kih-e temante teman jing earthly father ngohnang. Hüyange iye temante ütam hipak me ta she iwante, because he loves us and he wants to protect us, hatüo kih-e ngohnang. Teman jing üpalan-e temante hahlak yeje kema our clothes, our sweets, our whatever we need, iye provide ne mengnang teman kahtoknyu me ngohwante no. Hüyange, today on this very special day, I want you to tell your father, "Thank you. Thank you, Apa no. Thank you for providing me my needs. Thank you for providing me with what I want no." Hatüo phapu jingne nangte minyong phanang she hatüo tenyih hatüo kih-e nang pa te itüoh. Hüyange tell him how much you love him. Tell your father, Apa tao nangte yong kennang, hatüo itüoh no. Hüyange make his day very special. And if I have disobeyed you, forgive me, Apa no, hatüo kih itüoh. Hatüo kih i kema-a nang pa nangte yonge mongmeilak no. Your father will be very happy. And nang pa mongmei kema-a, your Father in heaven will also be very happy with you. Hatüo kih-e numante palan ting speciality iye, teman jing palan-e kenpu, nang pa nangte kenpu hatüo taowe hatüo kih inang. Numan moilan hatüo jayange, you have learned something taowe hatüo mongham me teinang. Tenap teman jing mongao üleng-a, Tat Ngao üpong 23 üleng 22 ngohnang. Hatüo kih-e ngohnang, nang pa ngao jaiya, i ünangpe nange yengailak, aope nangnyu wunyu ne menglak-e yate nange monghapu haotüoh. Hatüo ngohnang. So please go through this Bible verse and take care and have a wonderful day.